Semangat siang Indonesia. Berikut ini kita sedang running test mesin penghancur Kaleng. Oke, terima kasih. Salam dari Abu Rama Teknik. Sahabat Indonesia, berikut ini kami sedang mencoba mesin grinder. Mesin penghancur kayu juga bisa dipakai untuk menghancurkan kaleng, juga bisa digunakan untuk menghancurkan seng, plastik, dan lain sebagainya. Terima kasih, salam dari Abu Rama Teknik. Pagi ini kita akan coba mesin grinder atau orang biasa sebut mesin shredder dan material-material keras lainnya. Baik pemirsa, demikian mesin grinder atau mesin shredder atau mesin penghancur kaleng, kayu, karet, dan plastik. Terima kasih atas perhatiannya. Salam dari Abu Rama Teknik.